एबीएस सिके अभ्यास means सकित हुनु. ABACUS abacus means bacchus. ABALON abalone means abalone. ABANDON abandon means छोड्नु, त्याग्नु, परित्याग गर्नु. ABANDON ED abandoned means छोडिएको, त्यागिएको. ABANDON MENT abandonment means परित्याग. ABASE abase means अपमानित गर्नु. ABASEMANT abasement means बेइज्जती. ABASS abase means लज्जित पार्नु. ABASHED abased means परेशान, लज्जित, व्याकुल. ABATEMENT abatement means कमी. ABATTOIR abator means बधशाला. ABBE obey means obey. ABBESS obey means बिछुनीहरूको प्रमुख. ABBEY obey means इसाई मठ. ABBOT obey means मठाधीश. ABBREVIATE abbreviate means छोटो पार्नु. ABBREVIATED abbreviated means संक्षिप्त. ABBREVIATION abbreviation means संक्षिप्त. ABDICAT abdicate means सत्ता त्याग्नु, गद्दी त्याग्नु. ABDICATION abdication means अधित्याग.